Jehovah na neile me uwezo la tile ororise le bizo la Jehova. Yenna tuale bophelo ho rialo morena ya dumelang ho nna le hashwe le o tla phela me ya phelang a dumela ho nna ke ya ka sola eshwa. Ya tseba hobane molokuli wa ka wa phela le hobane qetello mo tla ema lefatsheng le le ha le tlalo la ka le silehile ke tla bona motho ke se ke se namile. Ke tla bona e moemedi wa ka ke tla bona ka mahlo a ka e sika emo a re atisa letho lefatsheng le ho ya bonahala hore lesika ho ya boletho a le lebohela Jehova o na neile ho etso latile
rata hare ka qala ka tshebetso ya rona hore re tle re boloke nako ya rona e se ka tla ya re lelekisa re fumane rona re ntse re tsamaya hantle. Re tlo kopa hore re bulelwe ka sefela sa rona sa number 12 difileng tsa Sioni re tle ho qala mosebetsi wa rona. Re a leboha.
kaofela re tle re tsebe ho qela ka lehodimo mo thuso le matla di babaletsweng teng. Sizocela bonke abangaphakathi endlini ukusukuma ngezinyawo uma sizocela umusa kuNkulunkulu ngasezulwini ngaphandle kwabomndeni nje nabahlale phansi. Are kwale mahlo re kope nthuso ya ho kena thuso re lebeletse modimo wa ntate Masango, re lebeletse modimo wa mme Manku, re lebeletse modimo wa mme Anna Seipatu ska ipatela rona ka nako ena le ka hora ena le ka motsotso ona Jehova. Re mema wena Jehova, o tlobe wena o tlo re etellang pele ka ra tshebetso ena yehla Jehova wemikhosi emikhulu yaka Israyeli. Oza uzosehola ngeholo lakho ngilosi ngaphakathi kwale nkonzo lena. Nangu umntana wakho ngilosi le umkhethileyo Yesweni, wamhluthula ukumsusa ngaphakathi kwabaphilayo kuyomnika nawe ekukhanyeni kwakho. Simuyenzela insebenzo yakho yokugcina emhlabeni. Yena ke tshebetso ya ye ya o qetela lefatsheng. Lingelo ila Jehova le tlo re matlafatsa ke hona re ska be ra lahlwa. Re matlafatswe modimo wa profeta le tlo re etella ka pele ka khanya le ka khalalelo. Tshebetso yena e tlo sebetswa ke lehodimo ka sebele. Re kopanywe re etse moya o le mong le kelello e le lengwe. Modimo re tshedise ka tshidiso ya hao e tswang ka lehodimo. Motshedisi wa nnete ke Jesu, ha ona ye mong ya ka tshwanang le wena ka khanya le ka khalalelo. Motho ke mofehelo ebile ke seriti o feta ka pele. Lengelo ila Jehova tlo re matlafatsa matlafetsong ya hao le mmatleng a hao a sa sitweng ke letho. Bona modimo ba keneng ka ratulo yena, o bone ba lesika modimo ya mmatla ohle, o bone metswalle modimo wa bahalaledi, o bone le baratuwa lengelo ila thapelo le bona ha tse matla bona. Bona molekane le bana Jehova, o tlo tlamella ka tlamello ya hao ya lehodimo, o theole diholi tsa hao tsa lehodimo Jehova, hobane ba itshepetseng wena bana tshwabo ke ba iketsetsang thetso le bolotsana. Lengelo ila Jehova re tsetelle pele re ska be ra ikhula modimo, re hulwe ko wena matlafatsong ya hao mabitsong a mararo lebitso la ntate la moralla moya o halalelang. Ntata rona mahodimong lebitso la lekgethehe a otle mmuso wa hao, thato e tswe lefatsheng jwalo ka e tswa lehodimong. Re fe ka jeno bo ba rona bo lekaneng tsatsi le leng, re tshwarele melato ya rona jwalo ka re tshwarela ba sitelang. Sa re isa melekong o mbollela ho mobe, hobane mmuso kwa hao le matla le khanya le jwalo ka o sa feleng. Baba wethu wasemazulwini malehlonishwe igama lakho, umbuso wakho mawuze, intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe emazulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu sangemihla ngemihla, sithethelile amacala wethu njengoba sibathethelela abanamacala kunathi. Ungasingenise kulingweni, sindise ebobini, ngoba umbuso wakho namandla nobukhosi uze kunaphakade. Amen, amen. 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 Gosi sithethelele. Oh, amen.
Amen. Thapelo modimo wa mahalaledi modimo wa kganya modimo wa kgalalelo. Re tla nehela he go motsamaisi wa rona wa mosebetsi o re hula ka pele re ka mo emisa ka sefela ha ntse a itukisa. Amen. Ke a le dumedisa Phuthego ya ratehang ka lebitso ke Tshenolo se nemi ke Mogele ke tla kopa tshwarelo wa latanyana ka motse mmedi ka la sa mabakanyana mabedinyana ke lebola sebaka se ke se fumaneng tsatsing la kasheko re tlo hlompha kgaitsedi ya rona. Amen. Ke rata go fela ho family ke a tseba gore a se nako e monate ha o hanye empane ke rata gore fela ho tla feta. Amen. Ka ona motsotso ka ntla o senya nako fela ka ona motsotso ke rata gore ha o le tjena hore ba lelapa ba tshwantse ba tsebe fela hore ho tla feta. Amen. Modimo ha etse phoso and ha so ka etsa phoso ka mohla o le mong ke gona batho ba etsang diphoso empa Modimo a re tshwarela. Amen. Jwale ke rata go ba lelapa ba tsebe fela ntho ya hore ke a tseba ho bohloko and ba ipotsa dipotso mare Modimo ke karabo ba tshwantse ba tsebe ntho Modimo ke karabo jwale ka hele karabo ya ntho tsohle o bua mantswana ho Isaiah o rata hore Modimo o re letsatsing lenana e santse le nna so ba leloko tshwantse ba tsebe hore le maemonya Modimo e santse le ena ene gona re dipaki re le batho hore ha hona Modimo a tshwana le Modimo e re mo sefang ha hona motho a tshwana le Modimo a re fileng bophelo. Amen. So ka ona motsotso ne re tla dumella hore
ntate Tebogang ke sebaka mara ka gona ntho ntse ba ilukisanyana hanyanyana so ke tla kopa fela se fela go tshwanyana fela and then re tlo mo fa sebaka fela ba ntse ba le busy ka sound fela amen ke tla fela kopa se fela go tswa phuthiong fela I'm going home. I know. I'm going home. Amen. Hona di koloi tse 20 pakile di ofising tsa batho FHB 407 FS re na le HPG 665 FS e ka re le pakile go etsetsela di ofising tsa batho so ba kopa ho kena e be ba FRH 524 FS DYZ 483 FS, HNC 348 FS, and HG 734 FS. Amen. Amen. Ke santse re le letong la go kgothatsa family go family fela itse hore ha ba bang ene re ipotsa dipotso ka mehla yohle hore na ho modimo na re entse eng. Amen. Mara karabo e tswa ho modimo bana ba ntate ka hore maemo re leng hona re ipotsa hore every day hore na e ka ba modimo go foseditse kae. Amen. Ga rapela ga fasta re tsa ntho tsena kaofela mara ha re bone ho ba le solution mara re ipotsa dipotso hore na e ka ba re faitse kae modimo empane modimo e santse le karabo bana ba ntate. Amen. Ha so ka re lahla ho hang re ne re sena sebopeo modimo a re fa sebopeo. Amen. Ke gona ba nang le diphoso mara modimo a bona ho le molemo a go mele Jesu Kriste e be ena a nkang diphoso tsa rona. Amen. Mara ka ho ke rata go ba family ba tsebe ntho wane fela hore modimo a ba rata le maemong a so ha so ka change. Amen. Le ha ke tseba gore ke maemo a se monate mari tshwetse ba tsebe fela bana ba rona re na le lona ka ofela ka dithapelo ene re mona ho le supporta go go fela modimo wa le rata ha ona ntho engwe ke re le fang yona. Amen. Empa modimo ke ena fela ya tsebile go ka tsatsi le so go tla ba so. Amen. Empa ha re gwa ke modimo ha re complain gobane modimo re file bophelo. Amen. So ke rata o le bua ke tla kopa fela se fela go tshwanyane fela.
Amen. Ga leboa ntate Tebo ka sefela se monate. Ka ona motsotso re tla kopa speech ka ba ha Mofokeng family ene le ba ha Lekake. Ntate Tebo batho ba emisa fela hanyane ka sefela mo ke a leboa. Ha go tshwanyane fela. Be le lona ke rata ho dumedisa lesika lohle la Mofokeng le lesika lohle la Maketekete, batswalle, di-colleagues le batho bohle ba keneng ka ratulo ka lebitso la rona la Morena Jesu, amen. Lebitso ke Lebohang Kekana. Ene re hang khono re sa le banyane ke hotse le Mohau re le babedi la re hang khono ha pepile Mohau nna na ntshwara ka letsoho
re hola kaofela ka tlasa letsoho la nkgono wa rona mme Mamofokeng. Sikhula sonke phansi kwesandla sethu sikatagogo uMamofokeng. Ra hola jwalo Sakhula njalo ke ho fihlela moo mohau a tlo kopanang le Mimi. ukufikela khona apho umhawu ezodibana khona nanifika. Ke hopola a re ko nna Lebza, o mpitsa Lebza. Usisibeke ndibiza uHebza. A re a bona jwale ke o tliseditse makoti. Athi uyabona ngoku ndikuzisela umakoti. Ke batla fela hore o mmone, Ngifuna nje umbone. o motle ho o feta. Umhle ukwegqitha wena. Kgotso be le lona. Thula makwenane. Ilare ha ke mo bona la ntlha ne ile ka bo 2006 2007 Uqale ke mbone bingo 2006 nango 2007. ka bona hore ke palesa e ntle haholo Wabona ukuthi intyantyambo enhle kakhulu. e abuti wa rona a re tliseditseng yona lelapeng la Mofokeng. Ne ubhuti wakhe abazisele yona ekhayeni lakwaMfokeng. Kgotso be le lona. Thula makwenane. Ra hola jwalo Uthi baye bakhula njalo. e be re ba close le ena Mimi Baba closed kakhulu nomimi. ya ba ekare ausi wa ka Ibingathi umsisi wakhe. ne e se makoti ka ra lelapa la Mofokeng, Singomakoti phakathi kwekhala kaMfokeng. ne le ausi wa rona. Ibingusisi wethu. Kgotso be le lona. Lamakwenane. Re bohloko haholo Sibhlungu kakhulu. ebile a ke kgolwe le hore ke eme mona ke bua ka yena Thandikwazi nokumapha ndithethe ngaye. ke sa tshwaneleha ebile ke le monyane haholo. Kufaneleka ngade futhi imncinci kakhulu. Kgotso be le lona. Lamakwenane. Ka o fatshe haholo Umoya wangiphansi kakhulu. ha ke kopa sefela sena dumelang ke a tsamaya. Angicele litulo udumelani yatsamaya. 3 weeks ago Iveke ezintathu ezigqithileyo. ka passing ya ntate Shona Ferguson Ngokusweleka kukatata uShona Ferguson. re bua ka sefela sena nna le Mimi founung Sithatha ngeculo mna nomimi efonini. ebile ne re rata o joke re ntse re re hey le rona di husband tsa rona di re rata haholo Bayajoka bathi abayeni babo babathanda kakhulu. ebile ra e feel pain e ya Mmekhoni a leng ho yona. Ithe bafila ubuhlungu umama ukhona beke kubo. Kgotso be le lona. Lamakwenane. E be re 2 weeks ago e le birthday ya hae Iveke embini ezigqithileyo kwi-birthday yakhe. ne le motho a nkgopotsang a re le bo ska lebala birthday ya ka e atla Bingumuntu okhumbuza abami mngalibali i-birthday yami iyeza. this year o tlo nrekela eng. Kulo nyaka uzondithengela ntoni na? Kgotso be le lona. Lamakwenane. A nghopotsa le ka birthday ya hae a re ke emetse present ya ka. Wandikhumbuza nange-birthday yakhe athi ulinde i-present yakhe. Kgotso be le lona. Lamakwenane. Ya re a week later Iveki later. ra utlwa re sa re sile lefatsheng Ba seke sishile emhlabeni. ka utlwa ke maketse haholo Ndamangala ka kakhulu. utlwa ke hlakahlakana Ndava ka ipotsa hore ha o jwang. ndazibuza uba kanjani. Kgotso be le lona. Lamakwenane. Empa ke rata ho leboha Modimo ona wa ntate Masango le mme Ana
tse ntle haholo hobane na o rata haholo ebile na re rata haholo kaofela no ka se dule le mmino o sa fele bofuthu e le go sister ka ona motsotso ka ntle ho senyana kaofela nka kopa speech ka ha mokeke sefemedi haeba a le teng ile ka mona mokeke ka itlola he ka kopa ka ka tla se re kopa le tebo o futhumata tsela bo mona ka ka le hlaso le fetela ka mo bila tela amen.
speech by a friend, for Mama Mamita. And the level of an hour to like after I might want to say now. Speech by French, and I to learn that the ones that are the Sasso Mancalibu. Mimi
hle a touch case a re mokgotsi o nka ntho e nngwe le nngwe. Mimi ne ke mo rata, Mimi bile mokgotsi wa ka wa nako e telele. Mimi o la ba ya lenyalo ntse re le bakgotsi mme ra gwanya ke lefu. Mimi tsamaya hantle moratuwa wa ka. O ne o nkadimile motswalle wa re busa ka lerato, le hape le utlwile bohloko o entse thato ya hao. I've been playing this song for this whole week, trying to make sense of what's happening. It's still very difficult for me to stand in front of you and talk about Mimi. Dumelang bagolo. Ka lebitso ke Tebogo Marobe. Ke tswa ke le Mafikeng. Everybody that knows me knows that Mimi was not my friend, but my sister. Ko gare babedi, I'm the oldest, and I've got a younger brother. I've always dreamed of having a sister. People but dress her to match with their sisters. But Mimi came into my life and she played that role of being a sister. I met Mimika 2011. I was fresh from varsity. And I was supposed to start go public works in August, but then because I was still at school, after my exams. So Mimi started in September, and they were told, there's this other girl, Wamovenda. So everybody called me Wayana Amovenda. And every month, they would wait for Wayana Movenda. Then, ya change about Hatwana o Utomo Mafikeng. Utwaku Unit 6, Utwaku Dishabo. So they called me Snob. So the day that I came ka November, ka 11. The first person that welcomed me was Mimi. And I saw this beautiful colored girl, because the first thing she said to me, but then when she took me around, I introduced her to everyone at work. Okay, what was Sesotho? And she was like, so what well in us? From that day, Mimi used to hold my hand in everything that we did. A month later, December, Mimi invited me to Kuhabone Kubotabelo. And I met Osmai Gilipapa, the whole family. And I was welcomed with warm hands. And that was the beginning of what I can say, our journey in Nalimimi. I wrote my speech because if I were to talk about Mimi, I would stand here the whole day. But Mimi nelimoto oilong horo otlesele rato. Nelimoto oilong hore she had different types of friends, and ona sa kgetholle, ona sena hore o choose di friends ka status, and ona amogela everyone for who they are. Ona rata go organize parties. She was that person on a keeper wherever that she was alive, whether go officing, whether go high. She was always like a bubbly soul. I think throughout journey Hamimi, from public works, Mafikeng,
labor ko Botshabelo, public works mo Bloemfontein. She introduced me to everyone. And as her friends standing here, we can all say that Mimi onarata batho. Mimi used to dress me like every time I would pack a big bag, and I beat Zamakutle. But I will never wear anything in my bag. I always wore her clothes. And lerato le Mimi amphileng lone was nilele makatsang. It was the purest form of love that you can ever imagine. The last time I saw Mimi was 3 weeks ago at my uncle's funeral, go Pretoria. One thing I knew is that Mimi was always there, no matter what. Mimi unatsamela batho. Mimi made sure she's there for her friends. And I am happy to see the faces that are here, coming from far. This is very difficult for me, standing here, because I really don't know how to move on from here, because I did everything, Mimi. Papa, Glenn, Osmaki, Botle, Basi, Bahamofukeng, Bahamaketekete. Revelations 21, verse 4. Ere, Modimo otla phumula dikele di tsotlhe mo matlong a bone. Loso gale ne le tlhola le nna teng, le bohutsana le selelo le botlhoko, ga di ne di tlhola di nna teng. Honne dilo tsa ntlha di fedile. I wish I could take away the pain that you're feeling. I truly wish it was all a bad dream, that we will all wake up from. Dr. Tatoya Modimo has paralyzed me this time around. It's an unbearable pain, and I pray that we all have strength to soldier in and help the kids make sense of this and grow up to make their mother proud. Glenn, all the plans and dreams you shared with Mimi, you should not stop. You should carry on your legacy without her. Do it for your kids and make her proud. Life will be hard at times, and on days like that, cling to God to help you find guidance. Osmaki, not all siblings share a bond like you did with Mimi. You are blessed with perfection in the purest form. You are now a mother to Botle and Basi, and I ask you from the core of my heart that you'd help Glenn raising them, and we'll all be there for you. Mimi, my friend, thank you for the best time of our lives. Thank you for the support, the great sense of humor, the good times. You're probably in heaven looking down at us, as confused as we all are. I love you, and I've gained a guardian angel. Rest well, my sister. Until we meet again, all we can do now is say, Tato ya gago morena. Your life was a blessing. Your memory will be a treasure. You are loved beyond words. You may be gone from our side, but you're never gone from our hearts. Rest in peace, Mimi. Amen, amen, Galewa sister. Kaona motsotso, ke tlo kopa phutho e ratehang, ke a tseba hangata re tletse ka hare, ha re ka bua ka Mimi, tsatsi le ka dikela. Amen.
mara ke tlo kopa ka taba o seifa nako fela jalo ka ha o tseba bophelo ba hae o re qaqaqaqa re kgona fa ba bang chance ke a leboa fela ke a tseba re tletsa go luka sefubeng ke rata go family hape ne tsebe fela hore Jeremia o na be maemong a so ya ba bua mantswana o re morena mphodise ke tle ke fole hobane o thwa go ya ka mehla amen jwale le family bana ba tsele motsotsong ona morena ke ena fela ka ba fodisang ka ona motsotso re tlo kopa speech ka colleague ha diletswana tse di etsa fela haming fela mane ka ntla o senyana kwa fela ke a leboa lebitso la hae ke Mr Mohapi Ngono if ke bitsa hantle re kopa atomele fela ha ntse etswa haming fela mane ke a leboa mona ke le e mongwe wa dikoliki se nkgothatsang fela ke hore ke buitse buileng mona di bontshitse ntho eo ke ne ke e tseba ka Mimi ke ka hoo ke beha mantswana ke reng go bonolo go thatsa lelapa la bakreste bomme le bontate ke sebeditse le Mimi ke mo tsebile a ke batla ho senya di-pitch tse se di entswe mona saka ke ho leboha le hore ho family ya re tshepisitseng wa tshepahala jwalo ka ke le nna ka bua matsatsing a ho feta ke kopa fela ho bala tate moruti ke sa senye thero ya hao ke tla bala ditemana tse pedi tse tharo tseo ke reng ka tsona family tshedise ya hao ya pele ke tla bala Isaiah 54 verse 11 verse 10 ere a o e bala le ha dithaba di ka sisinyeha le maralla a sutheha lerato la ka le matla ho wena le keke la sisinyeha kapa selekane sa ka sa kgotso sa fediswa mantswe ao ke a lebisa ho family
Tate Maketikete, ke a tseba bohloko, ke tseba kamano ya hao le Mimi. Mantswe ke a tlisang wena ke yana a tswang ho tholala verse 11 mona a re ke tseba merero ya ka e ke o reretseng yona, mme merero e metle e seng merero e mebe, merero ya ho le nea tshepo ya hore le ka nako ena e le leng ho yona Modimo ntse a le teng. Wena Glenn ke ne ke re o bile motswalle, o bile colleague ngwaneso, se setseng wena gore o re bontshe Glenn hore se ne le se etsa le Mimi se re se tsebang o tla dula o se tshwere. Bana ke bao, tshwara botle, tshwara basi, o tsamaye le bona ka Kriste Morena. Amen. Ga le bua ntate. Ntate ntho ngono ha le teng a ka atomela. Ntate ngono? Okay. Re tla mo feta ha le siko, and then re tla fetela speech by neighbor Mr. Morabe a ka re atomela ha ntse re etsa ha mi fela mo amen. Master of Ceremonies, ki lakatsa ho isa hlompho e kgolo ba Hamofokeng le ba Maketikete. Ki eme mona jwalo ka mohaisane. Ebile ke emetse hape pele bahaisane ba hore na le mona kaofela mane. Ke tla re mme Mamofokeng re le bahaisane ka kakaretso ha re mo tseba hakalo. Lebaka le leholo ke hore ba ne ba sa le batjha mane mo re dulang teng mane. Fela he ho ya ka dibui tse buileng kaofela mona ke nahana hore ba re file setshwantsho sa mme Mamofokeng ona e le motho a jwang. Mme re a utlwa hore le ha ka sa ka mo tseba hakalo fela re lahlehetswe ke mohaisane wa bohlokwa haholo. Ho bohlokwa haholo ho nka ho bolelang hoba ke utlwe pehi ke bolellwa ke mongwe wa bahaisane ha qeta kopana le ntate Mofokeng. Ke hore ho ile hatla ntwa pele ha re qala ho kopana le ntate Mofokeng. Re kopane le bontate ba bahaisane mo re dulang teng mono. Ya ba kanetse ra tsebisana mathata ona mathata rena le ngwana ke a feng e reng ena ya rona ena. Ke di precautions di fintsa tshwellang hore a di nke as a neighbor ya rona. Re mo hlalositse ka ntho tse re di etsang mono tse kang bo neighborhood watch. Bile re no re tla tlameha o fe nomoro tsa hao hle go ke neighborhood watch tla. Haeba ona le mathata bana bana le mathata kapa bana le eng, these are the numbers that you must contact. O tla fumana thuso ka o sa hlokahaleng ka teng. Ke hopola e mongwa ba aisane ba rona mono ke ntate Dituka ke ya dulang malebana le ena hantle tjena.
a re no ntate Mofokeng ka hobane mme ha yo mona ha re so kopane le ena ke taba hore ha re kopana next time santse mme Mofokeng a etse dikuku go tlo ja dikuku ka bo madimabe bo boholo dikuku tseno se ka tla di batla ntate Mofokeng ha nako e ntse e ya hobane ha ka tloa kgonne ka reisa dikuku as neighbors hore re tlo go tlobaisa welcome mo jwale re ntate Mofokeng se hlahileng ha hao ha se sa hlahang malapeng a mangatangata tje ka re ile ga nna ga tla ga lla le wena ra etsa eng re tseba hore morena o teng ke ena re tshedisang kaofela re le di-neighbors re ntse re le teng seo ne ntse re se etsa before ho hlaha bohloko bona ntse re tla tswela pele ka sona ke a leboha motswadi ga leboha ka mantswe a monate ka ona motsotso ka ntla o senya nako fela family ne tsebe fela gore modimo wa ba rata ka tsatsi le leng moshe o kile tsamaya le ba Iseraele ya ga ba complaina mo tseleng ba re he monna diruwa tsa gona di a shwa mana cause batho ba rata maruo ba lebala fela gore modimo o na le bona and then moshe a ema lebopong a re ho bona le ha diruwa tsa lona di shwa le ha bo bona ba rona ba shwa ka baka la letlalo le lenyora fela ke go lona tiisetsang so ho family ha Mofokeng le ha Mokekete ke rata go fela ba tiisetse modimo o na le bona amen ena ka ona motsotso ka ntla ya o senya nako fela ha ntse re tsa hamin re tlo kopa Mofokeng and his family ba tla fitela ka pele ka ona motsotso ga lebo For thine is the kingdom, the power, and the glory forever. Amen. For thine is the kingdom, the power, and
Ra leboha phuthego e ratehang. Modimo a le etse hantle. Ka ona motsotso ka ntle ho senya nako fela. Re tla kopa hami fela mo. Amen. Amen. Ka ona motsotso ke tla rata ho bua mantswe ana re ntano emisa tate moruti. Re tlo hlompha tate moruti ho nka sebaka. Bana ba ntate re leetong. Ene leeto le re leng ho le na le ntho tse ngata ngata tse re fetang ho tsona. For thine is the kingdom, the power, and the glory Ka saeteng ya family ya maketekete re tlo kopa Mojalefa a tlo go balla ka tsa bophelo ba mofu. Re ntano emisa ntate moruti ka sefela re mo fe sebaka. Ga leboha. Obituary of the late Mimi Mamok Joyce Mofokeng. The late Mimi Mamok Joyce Mofokeng was born on the 2nd of August 1987 in Botshabelo. She was the third child of 4 children born from Motalepule Petrus Makiteketi and the late Anna Nonkosho Makiteketi. She attended primary at Rensem Primary School and completed her senior secondary at Linyorala Tuto Comprehensive School. She graduated diploma in electrical engineering at Muteo FET College and a BTech in project management at Central University of Technology. She acquired various certificates in engineering, including OHS, Occupational Health and Safety, at Samtrek. Mimi began her professional career at the Department of Public Works in 2007 as an intern and later got appointed permanently in the year 2008. She moved to Northwest Department of Public Works in 2011 until 2014 when she relocated back to Botshabelo, where she worked as an DHS inspector at the Department of Public Works as a chief workers inspector. In April 2013, Mimi got married to her soulmate and love of her life, Glenn Mohau Isaac Mofokeng, and they were blessed with 2 daughters, Relebuhile, known as Bundle, and Karabo, known as Basi. She loved her children more than anything. She fell sick on Tuesday, 10th of August 2021 and passed away on the 13th of August 2021. She leaves behind her beloved husband, her 2 daughters, her father and sister. Robala ka khotso le tebelela ha khumalo Mtungwa Mbulatsi. Ga le botate
Amen. Ka ona motho ka ntla o senya nako fela, re tla fa ntate moruti sebaka. Ga leboa. Le moruti, o ka tomela. Re a leboha ka tshebetso ye ntle motsamaisi wa mosebetsi re tsamaisitseng yona hantle. Re leboha haholo ka tshehetso yeno e le mo fileng yona ka ho mamela le ka ho mo hlompha. Sibonga kakhulu nangenkxaso nimnike yona ngokuphulaphula. Jwale re tle re kene tshebeletsong ya rona ya thapelo. Ngoku sesingene entsebenzini yethu yomthandazo. Wa tseba batho ba e ba rata hore ke le tshwenyo ke a tshwenya. Uyazi abantu bathanda ukuthi ndiyakhathaza. Fela ke ka baka la dibetsa rona le mesebetsi ya rona e mebe e re bolaisang ka Jehova. Kodwa ngenxa yemisebenzi yethu nezono zethu esibulalisa ngoYehova. Ke ka baka la ho hloka hlompho le ho sa hlale re latela setso se re hodisitseng. Kungenxa yokudinga inhlonipho nongaphinde silandela indlela esikhuliswe ngayo nesintu. Ntho tse re sa di tsebeng le mo di tswang teng le mo di yang teng. Samkela izinto esingazaziyo nalapho zisuka khona nalapho ziya khona. We are the Africans and will remain being the Africans. Singama Afrika sawhlala futhi singama Afrika. The traditions will be followed. Isiko kumele lilandelwe. Ke ka ho ha re sa tsebe mo re tswang teng re ke ke ra tseba mo re yang. Kungako xa singazapho siya sisuka khona singenakwazi apho siya khona. Bomme le hlomphe ha le tla mafung a batho le rwale dihlohong. Bomama nihloniphe xa nisize ekufeni kwabantu nithwale Bontate le entloko. hlomphe ha le tla mafung a batho le apare dibaki. Botata nihloniphe xa nisize ekufeni kwabantu nombatha ibhatyi. Tshebetso yene re kopaneng le yona ke ya mohlolo ile ya re ruta ka modimo le ka maseko a rona. Lensebenzo esidibene ngayo yomhlolo yasifundisa ngoNkulunkulu nangamasiko ethu. Me ka jeko lena re tlo feletsa ngwana bo rona re tshwantse re mo feletse ka seriti. Kwaye namhlanje sohlonipha umntakwethu famasi mhloniphe Re ngesidima. sa lobe letho ibile lefatshe le ya kula. Iste singaboni singenomhlaba futhi Tena uyagula. re wela le ke mafu. Sithi naswela nakukufa A nje. etsang le hore re kwalele melomo ibile re ilane re No- le batho re ska be ra nokuthi- atamela. Nokuthi sihlale sivala imilomo sizilane singabantu La singasondelani. mesebetsi le diketso tsa rona. Kungenxa yemisebenzi nezono zethu nezenzo Jehova a zethu. tla re hauhela. uYehova sisizele. Uhlange phahama haramaru kesiya lefatshe lamahloko kitlane kibile Masibongeni. Lengolo la rona la letsatsi lena re tla le fumana ho ba Roma. Ncwadi yethu yanamhlanje sayifumana kuba Ra e Roma. fumana ho ba Roma 14. Kuba Roma 14. La qala mane ka verse 7 Sizaqala pha ku verse 7 e felle ho verse 9. iqhine ku verse 9. Scripture sa rona it's a Romans 14 Ncwadi yethu ngaba Roma from 14 verse 7 to verse 9. ukusuka ku 7 kuyotsho ku 9. Me yona ha e fumanehile e baleha ka tsela ena. Ayifumanekile ke ifunde ngangolhlobo. Hobane ha ho motho ho rona ya iphelela mme hape ha ho motho ya itshwellang. Hobane le ha re phela re phelela morena mme le ha re shwa re shwella morena. Ka baka leo re phela le ha re shwa
re ba morena hobane Kriste o shwele a be a tsoa a boela a phela ke hore e be yena ya busang bafu le ba phelang motse o re ho hlolohetswe re se re tla ona pejana amaranyana salite Monate, monate, kapele, re se re tla kopana bohle. Monate, monate, kapele, re se re tla kopana bohle. Masibongeni. Bana beso re kopane mona ka tsela e mohlolo. Bantakwethu sidibene apha ngendlela engumhlolo. Re kopane ka baka la lefu. Sidibene ngenxa yokufa. Ngithethelele. Lentshwarele. Ngithethelele. Lentshwarele. Tsela ena e re kopaneng ka yona. Lendlela esidibene ngayo. Tsela e tlwaelehang. Aso indlela eqhelekayo. Mang le mang. Ubani nabani. Fihla nako ena. Alifika elixesha. Kuba buhlungu. Empa morena Jesu Kodwa uYesu Kristu o re tshepisitse re meaho e mengata ka ntweng ya ntwa. usithembisile wathi zakhiwo ezininzi enantsikeni yakhe. Paulos ha fihla ho ba Roma uPaulos xa efika kwabaRoma abathola ba sina kutlo le kutlwisiso ka taba tsena. ebafumana bengenako ukuvisisa nokuva ngale ndaba. Uyabahlalosetsa Uyabacacisela re kgethe ho itshwella. ukuthi khetha ukuzifela. Ukuthulama ko Kgotswebe luna ukuthola seseng. setjhaba sa morena. Ho shwa hona ho tliswa ke hobane morena e le yena ya re rata. Okukufa kuziswa kuba inkosi yesithandayo. Ho shwa hona ke hore re tle re dumele hobane Kriste o ile a shwa mme a tsoha. Okukufa ukuze sivume ukuthi uYesu uyewafa wade waphuka. Felehetsa ngwana wa borona. Usizokhapha umntakwethu. Kana ka letsatsi lena la ho qetela. Ngelilanga lokugqibela La hore re phele le yena lefatsheng le. lokuthi siphile naye emhlabeni okwekuqala. Re ka motlosa re mo ise ntlong ya hae. Sizamsusa simse endlini yakhe Qetela. eyokugqibela. Ukuthulama ko bena. Kgotswebe luna setjhaba sa morena. Kgotswebe luna Utlwile dibui ha di buwa. izivile izithethi xa bezithetha apha Yena ka mokhongele le motho ya nang le musa. bethetha ngendlela ibingumuntu onobubele ngayo. Yena ya tletse lerato. Umuntu obegcwele uthando. Yena ya tletse boikokobetso. Umuntu obegcwele ukuzithoba Dineo tsa modimo. iziphiwo zikaNkulunkulu. Kgotswebe luna setjhaba sa morena. Ya tshwanela hore le yena Kuyafanele ukuthi naye a felehetswe ka seriti se. akhatshwe ngeso sithunzi Hlompho le boikokobetso. esenhlonipho nokuzithoba Mokgwa ane a le ka teng. endlela beke ngayo. Kgotswebe luna setjhaba sa morena. Bane ho thwa yena ka Ngoba wena. ngoba kuthiwa yena uqobo Ke motho lwakhe yana sa batle ho bona motho e mong. ngumuntu bengafuna ubona omnye umuntu edakumbile. Ngumuntu bethanda ubona abantu bevuyile. Kgotswebe luna setjhaba sa morena. Vale yena o sebedile. Ngoku yena usebenzile Yona re a utlwa mesebetsi ya hae. kwaye siyeva imisebenzi yakhe phakathi kwemisebenzi Re a yezandla. utlwa bophelong ba hae. Siyeva nasempilweni yakhe. Siyeva nalapho ephile nabantu bakubo khona Ke motho ya jwang le sebopeho sa ukuthi hae. ngumuntu onjani nesibumbo sakhe sinjani. Hore bolela hore o itshebeleditse. Okokusixelela uba usebenzele esemhlabeni. Naxa ke sisebenzile ixesha elifutshane ngoba amalanga omuntu okuphila abalwe uNkulunkulu uqobo lwakhe yiminyaka engama-80. Uthe ka sefikile amashumi o se ka be wa itea sefuba ka ungazithethi isifuba ngayo ngoba uzazithela ukuthuka phezu kwayo. Lona esithetha ngaye ibe linantsikane elihle elizenzelwe uNkulunkulu. Lona esithetha ngaye uNkulunkulu umsusile emhlabeni wenhlungu ukumsa kuye ezulwini. Umhlaba ungekamoshi, umhlaba ungekasuki ukuzithoba okuphakathi kwakhe, umhlaba ungekamguquli ukuthi adinge inhlonipho nokuba nesimilo. Umhlaba uba uphawalo awuthandi into ezinhle uyazimosha.
modimo o ikgethela yena uNkulunkulu usikhethela yaba yena lefitshwana le letle yaba linantsikane Ke ka hoo lelihle Paulus ya re, kungako Paulus a le esithi tseba hobane morena Jesu o ile a anisazi uba tsoha, uYesu Kristu yena o uyavuka tla tsoha, naye le uzawuvuka yena o tla balwa le naye baphilayo. uzawubalelwa nabaphilayo Oh, kuthula makube nani. kgotswebe le lona Kuthula Seswe setšhaba Senkosi. sa morena Oh, kuthula makube nani. kgotswebe le Eh, lona o ebile a ba le hlohonololo. uye waba nenceba yena a nyallwa ka hara ntlo wasekelwa phakathi ya kwendlu maKreste. yamakrestu Oh, kuthula makube kgotswebe nani. le lona Kuthula Seswe setšhaba Senkosi. sa Oh, morena kuthula makube nani. kgotswebe le Nkgono lona wa mohau, ugogo le nomfese ntatemoholo wa hae. notatomkhulu Oh, kuthula wakhe makube nani. kgotswebe le Le lona barapedi ba ngabathandaza bangata. Oh, kuthula bamandla makube nani. akgotswebe Ba le ileng ba lona rongwa ke abaye Ntate bathunywa Masango le utate Mmehana, masango lefatsheng la nomnyana Kestele, emhlabeni o wasekresteni yo sokolla baetsa uyogugula dibi, boni o yo fodisa ukuyopholisa abagulayo, abagulayo o kgutlisa batho ukuyobuyisa mekgweng ya bona ya abantu mekgweng yabo kgale. yakudala Akuthula makube kgotswebe le nani. lona Thula Seswe setšhaba Senkosi. sa Le morena yena a kena ka naye hara wangena ntlo phakathi e. kwaloo Akuthula makube ndlu nani. kgotswebe le Mme luna Sesotho se kwaye re, isisuthu ha o le sithi wethu xa fihla, ungumolokazana ha ufika umatsala loya, xa umazala loya ethakatha yena. uthakathe Yena naye afihla buloi yena ba wafika thapelo, ebuthandazweni a lwala ka bomthandazo thapelo. wathanda Ba tseba Modimo wa Ntate wazi unkulunkulu Masango, ba tseba kabamasango Modimo wa wazi Mmehana. unkulunkulu kabamwana kgotswebe le luna setšhaba sa morena wade wavisisa ukuthi kwenzakala ntoni xa kuthathwa ngemigidi kgotswebe le luna setšhaba sa morena kgotswebe le luna wangena ngeenyawo ezimbini kgotswebe le luna walandela ibingpilara asemigidini kubo bekestel kgotswebe le luna ebemile ibisengumolo angangibazana ibintombi yalapho kgotswebe le luna setšhaba sa morena kgotswebe le luna ubesebenza ngokuzidela nangokuzithoba kgotswebe le luna setšhaba sa morena andithi zenizivileyo ide sesizibonileyo xa siphila sihamba naye emhlabeni taba ishekene nam nawe kgotswebe le luna setšhaba sa morena yena ugqibile usebenzile okushekele ndim nawe kgotswebe le luna ukuthi mna nawe na ngaba nazosebenza sibe sibhale incwadi efana nebhalwe ngusisibini na ngelanga lanamhlanje mna nawe sibhale incwadi enjani le ncwadi esiyibhalayo izawufundwa inendima ezivakala kamnandi namazwi lentshwarele modimo ha ikgethela ntho thixo ka ezikhethela into kgotswebe le luna akhona umntu onomalela kgotswebe le luna kungako ke incwadi enye isithi amalanga athi mafutshane agqitha njengesithunzi kgotswebe le luna setšhaba sa morena umntu onjalo unjengenqetyatyambo kgotswebe le luna setšhaba sa morena uyanantsika gqithe kgotswebe le luna setšhaba sa morena kungako yabeculo lithi yehova wazise ukuphelisa kweentliziyo zethu ngoba ndigqitha kamsinyane kgotswebe le luna setšhaba sa morena ndazile nezizukulwane zakhe xolelo ezono kgotswebe le luna siphila namlanga nzima apho sihlale sethukile icorona kgotswebe le luna setšhaba sa morena ngenxa ba silahle inkosi ithi asibuyeli kuye kgotswebe le luna siphambukile endleleni ezilungileyo kungenxa yezono zethu sefikelwe sisifo sokuwa kgotswebe le luna abaphile enkozini abaprofita basiprofitile ixesha elizayo kgotswebe le luna sazibona ngamehlo ide siyaziva xa bezithetha kodwa basinika isikhalo bathi akho enye into enokwenzakalayo ngaphandle konayo ivaksini nayo nimaski ngeke wenze nto kodwa xa ungathembanga mthandazo buyelani kuyehova ngokutsha nifunde iindlela zakudala nifuna apho nilahle khona nalikenahambi nafutshana nizilungisele iindlela zayo ngokwenza okulungileyo ngoba nothando ngoba nonyamezelwano ngoba ke dineo tsa modimo bana ba babedi aba le ka hara naha ya Lesotho bashimane bana ba bapalla metsing la makhwenkwe adlalile emanzini e mong wa bona o kgangwa ke metsi omnye wabo urhanywa ngamanzi mme ho hlaha bahlankanyana ba babedi ba makgowa kwaye kuvela amadodana amabini abelungu ba ilo pholosa yini beyosindisa lowo
ba makgwa bona tseba metsi ke ditlhapi ngoba belungu bazi amanzi zinhlanzi ba kena ka pelenyana ba mo pholosa bangena kamsinyane bamsindisa ha ba se ba hodile banna bana xa sebekhulile la madoda ka baka la ho hloka mosebetsi ba ya tsamaya ngenxa yokudinga umsebenzi bayahamba ba ya lefatsheng la Gauteng baye emhlabeni waserhawutini ha ba fihla mono abefika apho ba ya arohana bayehlukana ka baka la hore ye mong le mong o lo ipatlela bophelo ngenxa yoba omnye nomnye uzifunela impilo bo mmadimabe yena ilishwa ke lona yena a fumana ho kena mosebetsing wa di gangsterism wafumana ungena emsebenzini wegangsterism jwale ba etsa mesebetsi e mebe ngoku bayenza imisebenzi emibi leyo ya ho bolaya le ho utswa yokubulala nokuba le ho nka dintho tsa batho ka mahala nokuthatha izinto zabantu ngenkani qetella a sa eme ka pela lekgotla le leholo la dinyewe wagqibela sekeme phambi kwenkundla yamatyala Ka baka la enkulu melato ya hae ngenxa yezono zakhe le ne se mo lebisa lekgotleng le leholo la dinyewe mmise enkundleni enkulu yamatyala wa ileng a fihla ema ka pela moahlo apho wafika wama phambi komantyi ha eme moo akeme apho a sheba the judge e tshwereng case eo wajonga ijaji ephethe lo a case lemohela hore motho ena o ya mo tseba walumkela uba lo mntu lo uyamazi nimthethelele lentshwarele ha ntse a ballwa he melato ya hae Ake fu- ile e fihla le mo a ahlolwang ake funelwa amatyala akhe nalapho egwetywa khona jwale ka nako eo motho ona o ahlolelwa a death sentence ngelo xesha umntu bekegwetyelwa ukufa Ukuthula rhotso ebeliluna jwale monna enwa judge e re ho yena ngoku le ndoda ijaji ithi kuye o ahlolela lefu ndikugwebela ya ukufa ka diketso tsa hao ngokuya ngokwezenzo zakho hore na hona le ntho e batlang ho ibua uthi nakhona into ofuna pele o ukuyithetha ka theoha moo phambi kobunyolo kwehlapho na Re ya monghadi teng ntho e ke ratang ho athi ewe mnumzana ikhona into endithanda ukuyithetha a re o no rata hore athi ubuthanda ukuthini a re ke rata ho kopana le wena judge athi ndithanda ukudibana nawe jaji Ukuthula rhotso ebeliluna judge wa mo dumella ijaji hore yamvumela a mo atamele ukuthi isondele rhotso ebeliluna ha fihla ho judge o botsa judge ake fika ujaji uthi ubuza ijaji ukuthi o sankgopola na uthi ngabe usandikhumbula na judge ya re le bangata ijaji ithini banintsi tlokotsebe babe izikrelemnqa wena nka o hopola jwang le bangata ngata ndingakhumbula njani nibanintsi kangaka ka wena a re ha ile nna athi xa ndim ke aqala lo yema mo kemi ndiyaqala nokumapho ndime khona a re sa hopola mohlanka o le Lesotho le le bahlankana hona le bashanyana ba babedi ba ileng ba palla ka metsi athi uyakhumbula ngexeshani ke simlise elisuthini ngamadodana wa bona khangwa ke metsi omnye wabo arhanywa ngamanzi judge ya re okay now I remember ijaji yathi ngoku ndiyakhumbula ngoku ndiyakhumbula ngoku it's you nguwe yes it's me athi ewe ndim jwale o no re athi ngoku busithini na a re ho judge athi kwijaji o keke o ka se hlole o khona ho mpholosa na athi angeke unisindise na okuthula makube rhotso ebeliluna thula sesenko tshaba samren judge ha e moaraba ijaji xa imphendula e re letsatsi leo ithi ngelo langa elo ke le mophulusi bendingumsindisi tsatsing lena namhlanje ke moahlodi ndingumgwebi tsatsing leo na elo langa elo ke le mophulusi bendingumsindisi tsatsing lena namhlanje ke moahlodi ndingumgwebi taba ena e jwalo bana le ndaba injalo jwale bantakwethu morena Jesu e sa ngoku uyesu kristu sengumsindisi uzaphulusa usasindisa utlile ho phulusa uze batho uzosindisa abantu o tlo batlela ba lahlehileng uzobanika abalahlekileyo ubatisa lefifi ukuba ubatisa lefifi ubatisa khanyeng enyameni kwasisekhanyeni ulata ba lahlehileng ukulanda abalahlekileyo ubabusetsa tsileng ya ukubabuyisela endleleni enyaniso uzaphulusa le kasheko usasindisa santsane nanamhlanje le mopulusi isengumsindisi lebaka kore wena o tlo mobate Isizathu ukuthi uzumfune. asantsane ngafumanwa Esafumaneka. wena o iketsetse Wena molemo uzenzele wa hore umvuzo. o atamele Wokuthi umsondele. nako e santse le Ixesha lisekhona. Ngwane mohlang a Ngoba tlang, mhla ezayo, apalame ikoloi, eqabele a inqwelo, home manufactured car imoto eyenziwe nguye. etshefaritilweng ka maru Gama Akuthula ngelifu makube nani. rhotso ebeliluna Thula Senkosi. sishaba Esayethwang ka matsoho. engenzwanga ngezandla Asapala amabhensi, asapala engaqabelanga amahama. bhensi engaqabelanga Asapala hama amahundayi. engaqabelanga hundayi Akuthula makube nani. rhotso ebeliluna Akaletse maru a natsika amehla Athile abathandana le moahlodi. ezile ngumgwebi Ahlula ba- bazawugweba bakhe bomhlaba Nna le wena nawe Ana, re tla be re ngaba na loketse sizabe letsatsi silungele leo la kahlolo. elo langa lokugwebo na
a re batleng Jesu a sa masifumaneni fumanwa uye re sesafumaneka mmatle nako e sa dumela simfuneni ixesha gona jwale lisafuna batho ba bangata ha ba sa le khona ngoku dikerekeng. abantu abaninzi abasayi They nasezikonzweni use this coronavirus basebenzisa i-coronavirus thing to their advantage. kwi-advantage yabo Tsa sa batle ho ya kerekeng. Akafuni ukuya Jwale o sa enkonzweni. reka, "Wa itse moruti o itse." uyazi umfundisi Re uthe se ke be ra tla, re singezi singaninzi ga mannete re mamele nyanyane presidente wa simamele rona. upresidente Re wethu mo utlwe ga Simve mannete. nyanyane. Mamelang ba beilweng Mamelana molaong. ba bekwe emthethweni. Le etsa hantle ha le ba kwaye hlompha. nenza kahle ka Oh, nibahlonipha kuthula makube nani. kgotsebe le lona Kuthula siwe senkosi. sishaba Phela samrena leseyaka la lebala. kodwa ningalibali Inne yesisari sa nineke sisari. usisare sika Inne sisare yemodimo le yena nineke unkulunkulu sahaya. esakhe Akuthula makube kgotsebe nani. le lona Kuthula siwe senkosi. sishaba Kuthula samrena siwe senkosi. kgotsebe le Umma lona o sebeditse ausi wa rona. usebenzile usisi Ditaba wethu di sala di le indaba lona. zishekelene Rona re nathi ka bua ka botle thina ba singathetha hae. ngobuhle Ra bua bakhe le ka diketso tsa sathethana hae tsa ngezenzo dientle zakhe tse ntle. azenzileyo Di tla ngolwa mahlapeng a sizawubhala dipelo tsa rona. entliziyweni Phela ha zethu hona kodwa jwale. kwangoku Taba e sala le indaba nna le ishekelene wena. nam nawe Hore nna le wena. ukuthi mna Na nawe ha re se re ngabe naka otlile, re sesigodukile iswa kwahethu, sisiwa re tla kwabakuthi tsamaya tsela sizahamba e ntle na. endleleni elungileyo na O ile o ilo lokisetsa bodulo. wambile uyona ulungiselela ukuhlala Hobane meaho e mengata ka ntlong ngoba ya ntate. imakho minintsi endlini kayehova Modimo ke yena ya ratileng. uthixo nguye othandileyo Ene modimo ha o etse phoso. ide ayenzi mistake Ho tla ho unkulunkulu bongwe lebitso la kuse kubongwe igama lakhe Ba profeta ba tle ba re abaprofita basikhusele tshebetso ena e tsamaiswe le ke ntsebenzo uhanjiswa ngumoya Re leboha haholo ke ho. sibonga kakhulu kuko Re ba lelapa le meloko. sithabe ekhaya nabemakhaya Re neng le matla yang ya qinani enkosini namandla enayo engasiphazaniswa nto unkulunkulu anigcwalisa ngamandla apese ka kganya. anombathise ngokukhanya Tulise ho yena. aninantsike kuye Re tlo kopa phuthe ho yena. sizocela inhlangano yonke ime ngenyawo Re tle re tsebe ho nka mohau. sizokwazi ukuthatha ufefe Re tle re tsebe ho felehetsa sizokwazi bana ukukhapha bona. umntakwethu Kgaitsedi ya rona. udade wethu Mme wa rona, umama wethu ausi wa rona, usisi wethu re ise etulong ya hae siyemise endaweni yakhe ya ho qetela, eyokugqibela ka thapelo ya ngomthandazo A wethu re emeng. masimeni ngenyawo ke mohau wa morena wa rona Jesu Kriste kopano le matshediso a moya o halalelang mohau ona o tlo tswe le rona re tla tswa ka ditsela o leba dinqalong o be molebedi wa rona ka hara ditsela o phamise letsoho la o le letona mme o boloke makoloi ohle le dipalangwang tsohle re tsamayang ka tsona di isa mabidi a dikoloi le ditshepe tsa teng Jehova o fane ka phadimeho le matla go bakganni o re boloke o re tshireletse o re kgaolele maraba ka hara ditsela mohau ona o tlo tsamaye le ngwana bo rona kgaitsedi ya bo rona ausi wa rona o ilo mo etella pele modimo kganyeng ya lehodimo o ilo mo etella pele ho orohela ho bahabo lehodimo le lokile o ke mo re ilo phomola teng o ile o ilo phomola mme ho bokwe mohau wa hao ho tle ho roriswe wena ya sa feleng hobane modimo ha o etse phoso tsohle tse etswang ke wena re tla nne re dule re di lokile le maemong ana o ntse o le modimo mohau wa morena wa rona Jesu Kriste kopano le matshediso a moya o halalelang o re etelle bohle pele ba bitsong a mararo bitso la ntate le la mora le la moya o halalelang amen ho tla tswa a coffin kuzawuphuma ke ibhokisi e etelletswe ke moruti ka pele ikhokhelwe phambili ke ngumfundisi ka mora yona ho latele ba leloko emveke kako kokulandela bekhaya ebe ho latela setjhaba jwalo ukulandele ke isizwe njalo re a leboha siyabonga motsamaisi wa ditulo le yana o na le lentswe ntate Moruti ga leboha ka mantswe a monate ke a tshepa hore phutheho e jele e kgotse amen ka ona motsotso re tlo kopa wa leloko hore ba lla dikgare fela a hlophileng hore a ka tlo go thusa ka tsona ke a leboha fela
Mimi, you were like a mother to us. We did not expect you to leave us so soon. We will always love you, our beautiful aunt. From Katleho, Kamohelo, Tsolo, Tabiso, and Bokamos. To Mofokeng family, from National Department of Public Works. From Mahano Monze, may her soul rest in peace. Farewell, my dearest Mimi, yet what we suffer now is nothing compared to the glory he will reveal to us later, from adopted mom until Mahike. From Mukwena's family, we like to send our condolences to Mufokeng family and Makitikiti family. May Lord be with you in these difficult times. May God bless and may his soul rest in peace. Amen. Dear Mimi Mamogo, it's very hard to accept that you are no more. My heart is very broken. I have lost a sister in you and a very best friend. I will always love you, Ngwana Gogai. Rest in peace, my love, till we meet again. From your little sister, as you always call me, Ntabele. Mimzo, just believe that there's a better place we all must seek to find. A place of peace where we can wait for those who we leave behind. And as you treasure every memory of the times you had to share, may those memories bring you comfort and ease the pain you have to bear with sympathy at this sad time. From Lucia and Petty. You will forever remain in our hearts. From Marume family. It's going to be okay. From Benny family. Lifu o sehloho hakakang. O re tsomedise wena Lifu, o nkile Mimi wa rona re sa lebella. Dikeledi di leketla marameng a rona, dipelo di rotha madi, empa re tla re hulukile morena. Thato e phethehile ya hao, robala ka kgotso le tebele, re tla dula re o hopola ka mehla. From Mami. I will hold you in my heart until I can hold you in heaven. You may be gone from my side, but you are never gone from my heart. From Tebu. You will forever remain in our hearts. From Marume family. From Botabelo Labor Cent. No one has the perfect way to make your sadness go away, but may you find comfort in knowing how many people wish they did. When God has called a loved one home, the sadness left behind can cause a faithful heart to yearn for something, for soothing peace of mind. So this prayer is for the Lord to heal the pain you are going through and bless you with the comfort that he is always there for you in sympathy. Palesa yaka, se letsatsi waka, o tla dula o le pelong yaka, ka mehla, robala ka kgotso, le tebele, Khumalo, Ngwa, Mbulazi, ho tswa ho Ntate Maketekete. Re a leboha. You will be missed forever and always. The beautiful moments that you shared with us will always speak of a great person that you were. No matter what we say, we can never bring you back in life, but we just want to pray to God so he keeps you in the blessed place in heaven. Rest in peace. From Anehelo, Bonakele, and Mqinzi. Nothing is more painful in this world than losing someone you love so dearly. We are so much broken, but we will pray for your departed in every moment of our life. You have left some wonderful memories that you will never fade away from our hearts. Our hearts go out to you.
May your soul rest in peace from Dipalesa and Relebohile. O ra leboha ga leboha. Ka ona motsotso re tlo etella ntate Moruti go fa sebaka re etella pele. Rata ho leboha. Re kopa moya o halelang fela o re etelle pele. Ha re nka leeto lena le ya go komba o qetela ba semimi. Ke a leboha ntate Moruti. Re etella pele. Amen. Ya tseba ho ba molopolli wa ka o ya phela le ho bane qetellong o tla ema lefatsheng mme le ha letlalo la ka le senyehile ke tla bona modimo ke se ke se nameng ke tla o bona e le moemedi wa ka ke tla o bona ka mahlo a ka e seng ka e mong a re a ka ratlisa letho lefatsheng mme ho a bonahala hore re a sitwa ho ya le letho ha re le tlohela Jehova o na neile o boetse o latile o roriswe lebitso la hae ke nna tso le bophelo o rialo morena ya dumelang ho nna le a shwele o tla phela me ya phelang a dumela ho nna a ke a hlola a eshwa ke a tseba ho bane molopolli wa ka wa phela le ho bane qetellong o tla ema lefatsheng Mele ha letlalo la ka le senyehile ke tla bona modimo ke se ke se nameng ke tla o bona e le moemedi wa ka ke tla o bona ka mahlo a ka e seng ka e mong ha re a ka ratlisa letho lefatsheng mme o ya bonahala hore ha re sitwe ho ya le letho ha re le tlohela Jehova o ne a neile o boetse o latile o roriswe lebitso la Jehova Whoopee.